Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: зыргылара иаҿу аобиектқәа ргәаҭаразы усутә визитла Аԥсны даҭааит Лев Кузнецов. Аахыҵ Кавказтәи ажәларқәа ракзаара мырӡразы Аҟәа имҩаԥысит актәи жәларбжьаратәи афорум. Аҵарауаҩ ихьӡала аҳҭнықалақь амҩадуқәа руак ихьӡахҵоуп Гиви Аиба. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов Аԥсныҟа дааит. Аҳәынҭқарратә ҳәааҿы иара диԥылеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Игәарҭон аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагра изҿу аргыларақәа рцашьа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гагра ақалақь азы акрааҵуеит иӡбатәу зҵааран иҟоуижьҭеи ӡынгьы-ԥхынгьы фымца-лашарала ауааԥсыра реиқәыршәара. Уажәы Урыстәылатәи аинвестициатә цхыраара абзоурала афымца ихшарҭа Гагра 1 аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Ари аҭыԥ иаҭааит Лев Кузнецови Беслан Барцыци. Дара ирзеиҭарҳәеит аусурақәа ҩ-етапкны ишеихшоу. Актәи аан ҳазну ашықәс нҵәаанӡа иқәыргылахоит 25 000 киловольт здызкыло афымца еихшарҭа. 2018 шықәса мшаԥымӡаз убасгьы иқәдыргылоит убриаҟара амчхара змоу афымца еихшарҭа. Урҭ ирыбзоураны, уаанӡа 20 000 киловольт ауааԥсыра ироуазҭгьы, шьҭарнахыс иара иазҳауеит 50 000 рҟынӡа. Аҟазацәа ирҳәеит еиҵазырхо аус шыҟам, ишааргахьоу ирҭаху амаҭәахәқәа зегьы. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьхоит 168 миллион мааҭ. Гагра амшын аԥшаҳәаҿы убасгьы идыргылоит асасааирҭа ҿыц. Уи азы Урыстәылатәи абанк аҟнытә кредитла аԥара ган. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазы. Асасааирҭахь уназго амҩадуи иара аинфраструктуреи рыҟаҵаразы рхы иадырхәоит аинвестициатә программала Аԥсны иаиуа аԥара. Лев Кузнецов иҳәеит, асасааирҭа аргылара ишунарбо, Урыстәылатәи абизнесуаа рԥарақәа Аԥсныҟа раашьҭра ишацәымшәо. Гагра убасгьы ҿыцны аргылара иаҿуп актәи абжьаратә школ ахыбра. Иара ахыркәшара азгәаҭоуп 2019 шықәсазы. Сынтәа аргыларатә усурақәа ирықәхарџьхоит 150 миллион мааҭ. Иааидкылан ахыбра аҟаҵареи аҩнымаҭәа аахәареи ирықәхарџьхоит 337 миллион мааҭ. Ашкол иамоуп 650-ҩык аҵаҩцәа рҭыԥ. Лев Кузнецови Беслан Барцыци аинвестициатә программа анагӡашьа ахә бзианы иршьеит. На трёх объектах мы видим реальную работу, что не всегда раньше мы сталкивались. Мы, правда, дальше посмотрим ещё объекты. Это как раз была позиция руководства республики. Они говорили, что сегодня есть понятные строители, понятные объекты, социально значимые с точки зрения сегодня потребностей и бизнеса, и общества. И отрадно, что мы видим, что эти планы на тех объектах, которые мы увидели, выполняются. При этом очень важно, что мы видим не только объекты, которые строятся за государственные деньги, но для нас очень важно было приход частных инвесторов, когда люди, веря в свою республику, начинают тратить свои кровно заработанные деньги, при этом в объекты завтрашнего дня. Наверное, трудно переоценить значение этого объекта. Как вы знаете, у нас с 12 года было на капремонте. Один блок этой школы был только задействован под учебный процесс, и это очень сильно мешало учебному процессу. Ситуация была тяжелая, дети начали покидать школу. И, как видите, сегодня идут работы активно. И школа, которую так очень ждут жители этого микрорайона, жители города, района в целом, она будет качественно, успешно в сроки сдана. Беслан Барцыци Лев Кузнецови убасгьы ирҭааит аинвестициатә программа ацхыраарала Аҟәа идыргыло ахыбрақәа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов Аҟәа ақалақь аҿы иныҟәара хациркит Басариа имҩаду аҿы иҟоу аҩнеихагыла аҿы иқәыргылаз алифтқәа русушьа агәаҭарала. Аминистр дазҿлымҳан ари аҩнаҿы иқәыргылаз алифтқәа ахьынтәиаагаз, урҭ рықәыргылара шаҟа аамҭа иадхалаз, ахархәаразы изеиԥшроу уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Максимус ахаҭарнак Рауль Ешба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны аҩныҵҟа имаҷымкәа алифтқәа шықәдыргылахьоу. Ари аҩнаҿы еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа шыҟазгьы, еилагарак ҟамҵакәа, анормақәа зегьы ирықәыршәаны алифтқәа ықәдыргылеит. Макьана уи ахархәарахь ираҳамҭац, иаарласны ауааԥсыра рхы иадырхәо иҟалоит, иҳәеит Ешба. Анаҩс Лев Кузнецов хаҭала алифт дҭалан ибеит. Ари ааихагылак змоу аҩны аминистр лифтла дхалан шьапыла дылбааит. Иара иҳәеит алифт ахаҭабзиара азҵаарақәа шизцәырнамгаз, акызаҵәык пату ақәҵаны ахархәара аиоур уи кыр шаҵанакуа атәы. Анаҩс аминистр имҩа хан Аԥсны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Араҟа аинвестициатә план аҳәаақәа ирҭагӡаны шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп, ахәҭак хыркәшоуп. Кузнецов аҵараиурҭа дыҩнысны ибеит, иҟоуп аргылаҩцәа русура ахьигәамԥхазгьы, иҳәеит урҭ шырҽеитәу. Адәахьтәи ахаҿра акәзар, уи азгьы агәынамӡара ааирԥшит. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов иусутә ныҟәара хыркәшан аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥгаз аилатәара ала. Уаҟа ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа, иара убасгьы ԥхынҷкәынмза 8 рзы имҩаԥысран иҟоу аиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара аиҿкааратәы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов. Аиԥылараҿы ирылацәажәон 2017-2019 шықәса азы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа. Ахәҭакахьала, иахьазы иҟаҵоуи 2018 шықәсазы аинвестициатә программала имҩаԥыргараны иҟоуи ртәы. Аҟәа иаатит «Кавказ в контексте глобализации» захьӡу жәларбжьаратәи афорум. Афорум хықәкыс иамоуп Аԥсни Нхыҵ Кавкази еидызкыло азеиԥш культуратә, аинформациатә, агуманитартә қәыԥшылара арӷәӷәара амеханизмқәа аус рыдулара. Афорум иалахәуп Аԥсни Урыстәылеи аҵарадырратә, аексперттә, аналитикатә еилазаара ахаҭарнакцәа, акультуреи аҭҵаарадырреи русзуҩцәа, аполитикатә гәыԥқәеи абизнеси рхаҭарнакцәа. Афорум аҷыдарақәа ируакуп уи аусура астудентцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи радыԥхьалара. Афорум аҟынтәи анҵамҭа аздырхиеит ҳкорреспондентцәа. Иаатыз афорум Аахыҵ Кавказтәи ажәларқәа жәытәнатә аахыс ирымаз акзаара амырӡра хықәкы хаданы иамоуп. Ажәларқәа геополитикала, культурала, информациала ршаразы иҟоу аҽазышәарақәа ирҿагыланы ақәԥаразы еиҳа ихадоу амеханизмқәа ирылацәажәеит. Имаҷу ажәларқәа рыхьчараҟны Урыстәылатәи Афедерациа алшарақәа рацәоуп. Афорум аҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәеиҭеит Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиараҿы Урыстәыла ихадоу аҭыԥ шааннакыло атәы. Мы отдаём себе отчёт, что вопросы широкого признания независимости Абхазии находятся в прямой зависимости от отношения к России стран Запада, поскольку Абхазия является её надёжным партнёром. Страны Евросоюза не признают независимость Абхазии, настаивая на суверенитете и территориальной целостности Грузии. И пока, к сожалению, говорить о какой-либо жёсткой позиции противодействия не приходится. Надо отметить, что эта стратегия реализуется грузинской стороной и в отношении Северного Кавказа, что требует от кавказского общества и, конечно, российского ответных действий. Процессы глобализации подразумевают не только усиление региональной и глобальной взаимозависимости, но и возникновение новых угроз безопасности, требующих адекватного и своевременного реагирования. Особенно актуальным представляется анализ этих процессов в Кавказском регионе, сложном с точки зрения культурного и национального многообразия, а также являющимся сферой геополитического противостояния. Афорум зызку атема ҳазну аамҭазы ихадоу акы акәны дшахәаԥшуа иҳәеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Мраҭашәареи мрагылареи рҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго аполитика Урыстәыла аинтересқәа ирҿагылоит. Иахьа Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара иҟоу аиҩызаратә еизыҟазаашьа Урыстәылазгьы акраҵанакуеит. Афорум аҿы иқәгылаз аполитолог Леила Ҭаниа илҳәеит, Урыстәыла афорум дуқәа анымҩаԥысуа Аԥсны ахаҭарнакцәа ааԥхьара роулар, жәларбжьаратәи аполитикатә аренаҿы Аԥсны иаҳа еицырдыруа ишыҟало, насгьы ҳҳәынҭқарра азинқәа рыхьчара алшара ишацнаҵо атәы. Ари азҵаара аус адулатәуп ҳәа азылыԥхьаӡоит лара. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит акоммуникациатә ҭыԥ «Кавказтәи аклуб» ҳәа хьӡыс измоу. Араҟа ирыӡбалоит иара иалахәу ажәларқәа ргәы иҵхо азҵаара хадақәа. Урҭ рыдҳәалоуп ажәлар маҷқәа рхьыԥшымра ахьчара. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Афорум аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс. Абҵарамза 16, 18 сааҭи 20 минуҭи рзы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭел иасит, Бармышь ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аҿы аиҿахысрақәа ҟалеит ҳәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз оперативтә ԥшааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит идырым аӡәы автоматла дшеихсыз, 1979 шықәсазы ииз, Гагра ақалақь аҿы инхо Сабри Антип-иԥа Барцыц дзықәтәаз амашьына Toyota Land Cruiser Prado. Ахәра ӷәӷәақәа зауз Барцыц Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа хадахь днаган уаҟа иԥсҭазаара далҵит. Аҭыԥ агәаҭараан иԥшаан автомат иатәу 1101. Ари ацәгьоура иалахәыз реилкаареи раанкылареи рзы оператив ԥшааратә уснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион апрокуратура аҩныҵҟатәи аусқәа рраионтә ҟәша ашьауӷатә ԥшаара аусзуҩцәеи. Ари афакт азы Гәдоуҭа араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит ауаҩшьреи изакәанымкәа абџьар аҵәахреи аныҟәгареи ахәҭаҷала. Урыстәыла аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит инеиԥынкылан Аԥсны инхо хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла атәылауаа ахәшәқәа рыла реиқәыршәара аусхк аҟны аус еицзуразы Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра ратификациа азуразы афедералтә закәан апроект. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла аинформациатә маҵзура Новости. Аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын ҳазну ашықәс рашәарамза 22 рзы Москва. Афедералтә закәан апроект аҳәынҭқарратә думахь иалагалоуп. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрраҿы имҩаԥысит аколлегиа аилатәара. Уаҟа ҳазҭоу ашықәсазы ашәахтә усбарҭақәа жәымзы ирылагӡаны имҩаԥыргаз аусурақәа рзы аихшьаалақәа ҟаҵан. Аилатәара иалахәын аколлегиа алахәцәа, аминистрра аппарат хада специалистцәа, аиҳабацәа, убасгьы Аҟәа ақалақьи Аԥсны араионқәеи ршәахтә инспекциақәа реиҳабацәа. Аколлегиа мҩаԥигон ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа. Иара иаизакны аусбарҭақәа зегьы русура ахәшьара аиҭеит. Аколлегиаҿы иқәгылоз ражәахәқәа рыхцәажәара рхы аладырхәит аминистр ихаҭыԥуаагьы. Аилатәараҟны иазгәаҭан жәымзтәи русура аихшьаала лҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра абиуџьет ахь ашәахтәқәа ралагалара ишартәаз 88%. Ашәахтә маҵзура асистемақәа рхаҭабзиара ашьҭыхразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаалатәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Очамчыра араион аҵараусбарҭа ԥасатәи аиҳабы Александр Гәыниа аҵарауси изызҳауа абиԥара реиҵааӡареи рҟны илшамҭақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иԥсы ишьарц Аԥсны даан дыҟоуп Кавказ еицырдыруа ашаԥсыӷ Руслан Гәашев. Игәы аныбзиаха, сасра ҳәа дааит ҳтәылахь, ауадаҩра данҭагылаз аамҭазы адгылара изҭаз ауаа рҿаԥхьа дықәгыларц. Аиԥылара еиҿкаан аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы. Руслан Гәашев ҭабуп ҳәа ахиҳәааит гәыкала изыҟоу ауааи иареи реиԥылара ахьалыршахаз. Гәашев хымш Аԥсны дыҟазаауеит. Руслан Гвашев амлашьра анахиркәша аамышьҭахьы 25 мшы дычганы, еиуеиԥшым асанаториақәа, аҳақьымцәа рымчала, иԥсҭазаара шәарак амҭаӡакәа, игәабзиара шьақәдыргылеит. Дыззымдыруа, ҳаҭыр иқәзымҵуа Аԥсны егри Ԥсоуи рыбжьара аӡәгьы дыҟаӡам. Ари илагала шәашьа амаӡам. Аџьынџьтәылатәи еибашьра аҿы аԥсуа жәлар Кавказ Нхыҵтәи ажәларқәа рыдгылара рыманы абри ҳазегьы, даргьы ҳаргьы ҳиааираҿы илагала даара иӷәӷәоуп. Санкт-Петербург ақалақь аҟны афбатәи Санкт-Петербургтәи жәларбжьаратәи акультуратә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла акультура аминистр Владимир Медински, Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиеи рнапы аҵарҩит акультура аусхк аҿы аус еицзуразы жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭра. Ари аиқәшаҳаҭра иалнаршоит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара акультуратә еимадарақәа аԥхьаҟа рырҿиара. Иахьа Урыстәыла акультура аминистрреи ҳареи ҳнапы аҵаҳҩит аҵак ду змоу аиқәшаҳаҭра. 2018 шықәсазы еицымҩаԥгахуа ауснагӡатәқәа рыплан аҿы иҟоу апроектқәа жәпакы азкхоит Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Иара убас уи ашықәс азы иазгәаҭоуп атеатрқәеи амузыкатә коллективқәеи ргастрольқәа реимдара, лҳәеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Эльвира Арсалиаԥҳа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аботаника институт аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь ахадарахь иҟарҵаз аҳәарала, Аҟәа амҩадуқәа руак ихьӡ ахҵоуп аҵарауаҩ, академик Гиви Аиба. Уаанӡа аботаникатә ҳәа хьӡыс измаз ари амҩаду уажәшьҭарнахыс аҵарауаҩ академик Гиви Аиба ихьӡ ахуп. Уи машәыршақә иҟамлеит, ари амҩаду аҿы дынхон абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рҿы злагала рацәаз аҵарауаҩ. Иара 1964 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа Аҟәатәи аботаникатә баҳча анапхгара иҭон. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы имаҷым уи аиҿкаараҟны иара илагалақәа. Владислав Григори-иԥа аҵарауаа ианалукааша Аристава Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, Гиви Григори-иԥа уҳәа егьырҭгьы инрыцырхрааны, даараӡа аџьабаа ду рбеит академиа аԥҵара. Абри академиа анаԥырҵа аамышьҭахь, Гиви Григори-иԥа дызхагылаз аботаникатә баҳча ахьӡ аиаша иара астатус иамаз иахырҵеит аботаникатә институт ҳәа. Григори-иԥа абри аботаникатә баҳча иеиҿикааз ԥсуак, ҵарауаҩык абасҟак илшеит ҳәа аҳәара уадаҩуп абри ашәаԥыџьаԥ ҭҵаараҿы. Аботаникатә баҳча аҿиараҟны аԥынгылақәа шыҟазгьы, Гиви Аиба еснагь илшоз зегь ҟаиҵон аботаникатә ҭҵаарадырра аԥсуа ҵарауаа қәыԥшцәа радыԥхьаларазы. Абри атәы рҳәоит хаҭала Гиви Григори-иԥа дыздыруаз, аус ицзухьаз. Иҟан аамҭақәак, асовет мчра аныҟаз, Аԥсны Қырҭтәыла ианалаз, усҟан аԥсуа кадрқәа реидкылараҿы, рааӡараҿы аԥынгылақәа рацәаны иҟан. Наука ҳасабла ишьақәгылаз аботаникатә баҳча адын анаука ахеидкыла Қырҭтәыла. Абри ала иубарҭоуп акадрқәа реизгараҿы, акадрқәа реиқәыршәараҿы Қарҭ рымида умамкәа ишузаламыргоз. Сара аинститут саналга ашьҭахь ара санаа, арзаҳал иҩны, Гиви Григори-иԥа Аиба иҿы, хымԥада, иҿаԥхьагьы игылан, арахь сигар иҭахуп, арахь аԥынгылақәагьы ыҟан. Аха абри иара илиршеит убысҟан аԥсуа кадрқәа убра еизганы, фҩык-бжьҩык ҳҟынӡа ҳаизганы убраҵәҟьа аус аҳәон, илшо иаҳхын хымԥада. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон аԥсуа ҵарауаа рыбжьара раԥхьатәи абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Гиви Аиба зус ҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеиуаз, аԥсабара иазааигәаз, зыԥсадгьыл иапатриотыз иакәны дшыҟаз. Дааижьҭеи иԥсадгьыл амаҵ азиуан Гиви Григори-иԥа. Исгәалашәоит, аҵара сынҭаз Аҭҳара ақыҭаны, абра аҩыза ишиҳәаз еиԥш, араион аҿы ахадараҿы аус аниуз, ақыҭақәа дрылаланы шаҟа аус руа еилкааны, убас ахәшьара азҭоз уаҩын. Ҵара ду змаз иакәын, абаҩхатәра ду змаз иакәын. Иахьанахыс ари амҩаду ихьӡ ахуп Гиви Григори-иԥа. Ари ҭоурых ҭыԥуп. Гиви Аиба 40 шықәса инарзынаԥшуа Аҟәатәи аботаникатә баҳча анапхгара иҭон, инапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа. Иара ихьӡ еицырдыруеит Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭа амаҵзура аремонт-ргыларатә усбарҭа Аҟәа Красномаиакская амҩаду аҟны аӡымҩангага ҿыц ашьҭаҵаразы аусурақәа мҩаԥнагоит. Уаанӡа иҵаз аӡымҩангага убриаҟара иажәхьан, ауааԥсыра рхы ирзархәо иҟамызт. Аремонт-ргыларатә усбарҭа аиҳабы Даур Пачкориа излеиҳәаз ала, Красномаиакская амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра ақалақь ахадарахь ашәҟәы рҩит ацхыраара рырҭарц. Аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа инапынҵала 275 метра иҟоу аӡымҩангага ашьҭаҵаразы аусурақәа хацыркын. Аӡымҩангага ҿыц рхы иадырхәо рылшоит 40 ҩнаҭа рҟынӡа. Урҭ рахьтә иахьазы аӡы роуа иалагахьеит 20 ҩны, иаанхаз уаҵәы ирыҭахоит. Шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзарақәа алеиӡом, уахынла 10-12, ҽынла 19-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аефир аҿы аурыс ҭыжьымҭаҿы.